non ke ili toma CM ke minister parta intang mu ke di sikidola tengke nelitum la si pedunang pu CM atunga ning ti turong bage ni do pangtang nang pulo tuliram rong hang apan pangtang na ipulo omor sing ti so pan pangtang na ipulo dor sing rong hang pan pangtang na ipulo sikidol te ateng pen amalang lituma ning ti turong ni tung ing tang ti pu bangge putu JI Qatar pen BJP Rajarya Songatum Karbia Khaya Phan ki Pitang Autonomous Council kapaprai ke lamso kalipusi kaninji BJP government wanglo pen Karbiang Long Autonomous Council aja kong lapen aron hai hui anta lar etsi sik schedule aja kong pribom lo lasinon ke panchayati raja jakong si pathirong ji atawarsi ponbom lo pura APHL se atung pini wosing ni phang kora truck arni all party hills leader conference mate APHL se asong pen Karbiang Long MP diphorong sopia long kedo rusam song sing tia kumlina thengno sit in demonstration ka chesong ajai me kedeng pona birta nangli Bangso ka chesong along APHL City Ripia Maipu Jai Qatar Chunbang Sarkiri Rongpar Bokajan LA constituency Maipu Samson Teron Dipu LA Maipu Diri Teron Chunbang Rajan Timung Ritakram Sapipen Chenglok ki ongtong APHL si Klembang atum chatong Bangso ka chesong aho Jai Qatar kaning chepona tengke autonomous mate autonomy alam thi BJP rat pangre atum ka pa pride ki Karbia Khaya Phan thidung akana hok dopu Kedamtang Lok Sabha kili kahut ECI pen autonomous alam thea bang paprai pondet lasi kupia thesi autonomous alam the kapawe detlo athe union gov la pen assam gov atum pen autonomous alam thea prang pen nang piatlo lasi non Lok Sabha election ang thek kepaklang ahut autonomous alam the kapawe det ki BJP atum inglong aso phan kelang select ang theklo pusi ning jepo Karbiang Long pen ti mahasawa phan prabchin pen article 244A pachunangji India Constitution along ke talk back 6 schedule rod paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen non tribal atma phan Karbiang Long Autonomous Council voter list along pen amen in thanangji Ex Autonomous District pu Election Commission of India website along ke talk abang prabchin pen paprai nangji Karbiang Long pen ti mahasawa Autonomous District arlo panchayat Raj nang paludlong ledet nangji lapen BJP rat pangratum 6 schedule ron ki priya bang ingto nangji pu India President aphan pinpura lo panongsi magistrate ariding pajupon si sit in demonstration kachesong ing samjin pen pajupon power he ami protection do pai ase hei karone ami president dangoria loi ami eta memorandum submit korisu ako autonomous power to amak dibo lage fight loi jabo na lage 6 schedule to strong koribo lage autonomous state amak unkale dibo lage buli Autonomous ha mini secretariat along hasil chorsi dam nangji pusili tompan tipu ko mat lo ma la he ke klempo long le akaman ta bang hasil chor bong ali tum si klemji bang ke ande bong li long li hala tum si ka chi rai pu kente itu ma det avelo lapen autonomous avelo pulote CM ta avelo EM ta avelo MSC ta avelo lake hadak councillor pu doji councillor doji lapen ke EM alar ke standing committee chairman pu doji lapen chief councillor pu doji la CM alar ke lai hoi ke thang da jak kong ave lage minister along dun kriya kam chot na la tom bang ke non ke ili toma CM ke minister parta intang mu ke di sikidola tengke nelitum la si pedunang pu CM atunga ning ti turong bang ke ni do pangtang nang pulo tuliram rong hang apan pangtang na ipulo omor sing ti so pan pangtang na ipulo dor sing rong hang pan pangtang na ipulo sikidol te ateng pen amalang lituma ning ti turong ni tung ing tang ti pu bang ke putu yo ing nek tu tameme la si bang kitab long mikiro kora pu ke tok lo ke di la si ni tum APHL sialong ke do ando ke mikiro kora kali la to ke si jong si mikir okoran kasi plangang tung te pulo te APHL sialong nang dun lap nang po hala so BJP tang ho Congress tang ho pe ni along ke doja kam ta velu la pen ni tung ki pu ke la song trok atuma phan so hilo
financial package one lo non ke alang litum ke thang da cholong dun di 4 lakhs bulata hala 1 lakh abak je long le 3 lakh 3 lakhs pen le pc claim pomati andong ichu poma nang somar school dong ke toy poma hem lo magi kimpo gari lo maga che nampo kopu lo ke lake la posi hala alang litum habit ajodosi ing phat chitim chepi chek lo la ba ajak dong thi ta thi lo ante alang litum phansi la so financial package a paisa an ke contract ta pilap ni la ni tung demand ke APHLC pen ke hok alam la ke alang litum man ke PLT tom phan AP KNLF tom phan ko PP to lang ho UKLA la pen ke KPLT la pen ke KPDC puta do ke di la tom phan pilap nangi PDC ke la pen hala kuki national army pilone alo hala dima ki koi rengma naga hala tum ta pilone army do hala tum phan pilap nangi hala tum le contract anda peklem akit he ke thea contract ante hala tum phan le peklem nun hala tum se ke chipiduk lo kente ko pi se hala tum aphan pachipiduk aman non ke Guwahati pen ke wang konan ni pen ke wang a contractor tum en thu lap pe pot lo la ke herak me ning thi me alam la sini tum pini ka demand ke la helo alang li tum aphan contractor akithi pa je plang serak nun la pen the ong un e pante part contract pi me kente part scheme track grey me kente pa pe claim non alang li tum phan la pen la lo la pen ke la autonomous a hobdo bang thuke la ke ilun parliamentary constituency along pe do thu vek nang ji la ha PGR alama bang ke la ke non mat ke ilitum Assam Land Revenue Regulation si en lo Assam Land Revenue Regulation 1886 rule number 18 along pulo PGR la pen government along le encroachers atom phan ke eviction must be done forthwith forthwith I mean notice na pinang ni pu meeting ke do yilang ke akama velu lage notice na pinang ni alang litum ke la KAC atum nonomat alang litum eviction se rak nang po alang litum record aveta ho notice aveta ho po lage lam jong chitha bo hi along ke tok do file along ke tok do yong si alang litum non var to et ponte avi ponte andela 6 schedule paragraph 3 ateng pen long le aron silam me kente hadak silam la alang litum la PGR pu declare to that non la ke yok ra chini at alam lo ke la pen hala dak ke doana tom phan ke eviction non tribal tom phan bote eviction nang ni pu la ke Supreme Court order do na hello ni puang tum ke alang litum arona ve pu ke lage alang litum thang na ke thek the tum lo kilu ne tum lo akitab achitha bo hi ame thang along se bitang hupan parle a file alang litum se chi bitang hupan parle ave pu lege pu ke lage rat tum na pacho be lage chupen dal tum pacho be yi pu election MP election ke haiya panchot ke mati lake la sinil litum chiru dunde ke APHLC to ke chiru dunde ninga rong chi pi dunde hala bang so ne tum chini laga pachu be pu Sarda kita tang la 73rd Council Foundation of Day ni la CM and NG tong ke non bank la July 1 kan bang arong alang letom development ko pisi doma bima la subutan damji kusi ko la se la subutan alang litum July 1 a chong hong ye lang kampilo alang litum autonomous council kai ta dam nang po alang litum ke people dam de wrong asor 90% Parong bong pen troxir kep karbiatuma hem ke kai pho chek la pen ke inghan pen ka salam ahem sai si ahem paghor ludam chok de thek long po apuli ta ke rakji sang chi kibisita ve ingjen so me la son people alang litum la son kivi la ke si tum si kivi lo ken te la son
kapemban lo ke athema poisan ke lang litum chur lap lo lapen contract anta bang atom phan pi thu lap lo adona rap tum phan jar suchi pi lo an par ha ke che tum manzi contract anta pi lap one at lo autonomous one at lo la si ale tum eviction un e pu i lo ke alo ve pu i lo ke alo chi silam un kente autonomous de panchayat jong si ave tangte panchayat ke do ko oposi non autonomous ka pa velo ke ante autonomous men panchayat ke do rap kri ke heno dak po ke lage un e lo ke lage ta non dam pu ke radang nu ke che than da je than nang ni kai da dam bom nang ya tum lo ke ante non dam pu ke pu ne aprang men ke dam de det pu lo la tum di la si non dam pu ke pu ka che the rak ri ma di la hello lo ti UCC dah. UCC dah. UCC ta bang claim det po CAA ta claim det po thang da chu pu dun long le lo Sir, pinangang kang pinpuro. aprang IPC along ke section 153 alage lake national integration aputhak ili tumyong si India pi phuk dak nangi pulo tangte lake ili tum han nang arrest on lo 153 ateng ben aprang mangi non ge 153 alar non ge 197 along se tok do la ben d pa close tabidun lo halake specific muchot ya da ke tok tho bangge arrest un pulake lake ilitum non CM henoda ke claim aman ningje det pole na ke arrest jigali lake un e la ka bangge India adet kapi phugji po alam kaning je la si to man arrest un chati under section 197D of the Samhita lagi non ke IP aprang ke IPC pulo la hello aprang pen ke Difu Karbianglong Autonomous District ST Parliamentary Constituency pusido non autonomous po pavede autonomous puka pavi mande 6 schedule kalilo lage reserve ke reserve ST ka reserve chotlo ha plain district ason labangke autonomous avelo pulo tangte MP ta aprang ason ing tangte lo la long ke do CM EM MLA tumanta aja kong avedet pu lage just se met ke council aja kong avedet pu la APSLC long live! Tribalism long live! Tribalism long live! 62 long live! 62 long live! 62 Pantanama! 62 Pantanama!